Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tangkhul kaphungli dukan kahak kateo makhaila Manipur sorkarwui Taxation Department Annual Professional Tax shānsangser phalungra kachi mamipaifamara da Tangkhul Naga Longna vaomathing haira. Tom TV tandi eina shungngasak haowa da otsak chili All Manipur Working Journalists Union eina Editors Guild Manipur na makhamayā phongshok haira. Nagaland Manipur tharina maram sāda ban sāda khalei kala angaret mamathāla leida khaleiwui vang North East Students Organization na ning maringkaphā phongshok haira. Leikhayang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Tangkhul kaphungli leida khalei dukan kahak kateo makhaila Manipur sorkarwui Taxation Department wui vang Annual Professional Tax sāda lupā 2,500 shānsangser phalungra kachi chi khipānakha mamipaifamara da Tangkhul Naga Longna vaomathing haira. Tax Department na chithāda chizi khami kashok chi ima ramwui kharing kharak mashunli sāshimānmi khavai kasāna da Tangkhul Naga Longna hānga. Chieina chikathā mi khanama tax chiya khipākhana mamipaifamara, kala hikathāthāwui tax na da ngashaimi zatda khaleibingnala ngasāmi haoranu kaji hi Tangkhul Naga Longna hāngsanga. Hāngda khalei hili kachikathā mibingna mahengsangla tax ngashaimi zatsāda khon kazār rot khamarat shoklala kachichāwui risk sāra jihaira. Maram hi Tangkhul Naga Long phungva tuitak aya tākahaina jiya. State wui paomi shim Tom TV tandi eina shungngasak haowa da otsak chili All Manipur Working Journalists Union eina Editors Guild Manipur na makhamayā phongshok haira. Tom TV wui parent company Lamjingba Finance wui investors na da rālaga TV channel chi tandi eina ngasām ngasak haowa jiya. Chiwui editor chief A Mobi na kahāng thākha investors bing china Tom TV li target kasā chi staff binglila pung 4-5 tuknarlaga haiya jiya. Tom TV wui office chi Lamjingba Finance office ngalemli khaleina. Ridala attack sāda Tom TV editor na Imphal SP West li security povā haira, kha khikha masāmithuwa da hānga. AMWJU eina EGM na maringkaphā phongshokda otsak chi freedom of expression li sheikakhutna kaji hi hānga. Kala State Home Department na kathāwui lungli action khuimilu kaji hi pohaira. Nagaland Manipur tharina maram sāda ban sāda khalei kala angaret mamathāla leida khaleiwui vang North East Students Organization na ning maringkaphā phongshok haira. Katamnao Long chili Khasi Student Union, All Assam Students Union, Naga Students Federation, Mizo Zirlai Bol, Twipra Students Federation, All Manipur Students Union, Garo Students Union, kala All Arunachal Pradesh Student Union da North Eastern States shiniwui khamataiya katamnao longbing khangaruma longreina. Southern Angami People's Organization na National Highway number 2, Dimapur to Manipur Road li indefinite ban haida khalei china ban apam mangli maningla ringanaiwui angaretla zakshi sangngasak haira da long china ning kakharik phongshok haira. Olympic li silver samphang kahaiva Mirabai Chanu li 2021 BBC Indian Sportswoman of the Year Award mihaira. Award chiwui vang rida nominate sāhai kasāli Tokyo Olympic li silver samphang kahaiva weightlifter Saikhom Mirabai Chanu zangda Assam wui Tokyo bronze khuiva boxer Lovlina Borgohain, Olympic medalist badminton star PV Sindhu, star golfer Aditi Ashok, Tokyo Paralympics li yuikahaiva rifle shooter Avani Lekhara athumbing hilila nominate kasāli zanga. Kala zingkum 17 mang thathar kachi cricketer Shefali Verma li BBC Emerging Player Award mihaira. BBC Indian Sportswoman Year Award wui vang nominate kasā chi India wui authoritative experts bingna sālaga chiwui online voting li yaruina Mirabai li kapangkakhuina. Weightlifter Karnam Malleswari li BBC Lifetime Achievement Award mihaira. Achakum Kangpokpi District wui B Kanom li mi kap kathatli pāngzanga kachi Kuki National Front Nellum wui cadre akhali security forces na tukhuihaira. Achakum Tharāda tarik 12 ngathor B Kanom li yarui kazipda leilaga chakmai makatheinaobingna naomei rākapda chili khi khutlaikha masing kasā ruichumnao matili kapthat kahaina. Kathi chi apam chiwui chief la zang kala zingkum 8 naoshinao akhala zanga. Kala otshot chili Suspension of Operation wui azingli makazang Kuki militant outfit KNFN wui pāngzanga da ningmaongda rakhari rākahaina. Achonthang Manipur Police eina Assam Rifles na tukhui kahai mipā chi Satkithang Kipgen hoda zingkum 37, awui ming Thangboi kala Ranjit dala zatda chiya. Kala a hi KNFN wui commander na da hānga. Tukhui kahai mi chili marmai rakhari khavai Kamnon Subarmanal Police li misanghaira. Kala mipā china pheisā eina phone khani singzat sāda chila khuimihaira. Tharāhawui otshot chili khayonabingli tukhui khavai pao khamili Manipur Chief Minister na lupā lakh 5 mira kachi tuingashitla sākahai leidalei. Ithumna phaningungpai ridala Imphal West Police Commando eina Assam Rifles na otshot chili kazang KNFN cadre na da mi kathumli tukakhuila shokhaira. Police na kahāngva athum khutlai ngathānsai chiya. Kha tukhui kahai mibingwui shimkhurbing chinava police na tukhui phāphā kachina da claim kasā lei. Otshot kashok atamliva tukhui kahaibing chi rehab li pamkasāna da shimkhurbing china hānga. Manipur li Jal Shakti Abhiyan campaign haophok haira. Campaign chi aya Chief Minister's Secretariat li Chief Minister Biren na haophokmi haira. Campaign hiwui tuikuina Catch the Rain Where It Falls, When It Falls kachi hina. Kala campaign hiwui khamataiya kharina khikha chila samphangda khaleiya tara zingrot ra khavang khuisa kala china ithumwui thangthang tara darkar offices, educational institutions bingli ngarin ngasaksa kachina. Matailak eina ura samphangda khaleili rinlaga sāra, kala kharin ungshungpai khavai Sarpanchs, Zilla Parishad Pradhans kala ADC members bingnala yangsangmira chiya. Water conservation eina ngasoda Green Manipur Mission hi khuikara chiya. Chief Minister na khamatuili kahāng, tara mashimān khavai kasā hi khareiwui khararnaobingna ningsangmeikhara kala ngasharmeikhara kachi hi hāngda, campaign hiwui akai akha sāda Jal Shakti Kendra hi state wui district katongali shora chiya. Kala china tara khavang kakhuiwui pongli tamkhui khavai apam sāra chiya. MAHUD, RD and PR Educational Minister Yumnam Khemchand, PWD and Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthoujam, Textile, Commerce, Industry and Cooperation Minister Nemcha Kipgen, Water Resources, Relief and Disaster Management Minister Awangbou Newmai, Chief Secretary Rajesh Kumar kala government wui akhoka officials bingna launch kasā rani chili vāzanga. Vākazang mi saikorana tara hi mashimān khavai sāra kajiwui tuingashitla khuihaira chiya. Churachandpur New Lamka li khalei detention center li leida khalei Myanmar nationals bingwui vang khalem eina legal aid cum interactive program rungmihaira. Rani chi Manipur State Legal Services Authority eina District Legal Services Authority na makhok khamina. Aruirui detention center chili Myanmar nationals 44 leida lei, chili naoshinao 10 zangda lei chiya. Ayāwui rani chili athumli free legal aid service la mihaira chiya. Makhokmibing china kahāng thākha, detention center li leida khalei Myanmarese bing chi documents mathāda masingla India li kazangwui vang judicial custody eina haida khaleina chiya. Unrepresented Nations and Peoples Organization wui President Dr. Edna Aden Ismail na sāhaira. Somaliland wui Dr. Edna na Organization chili shanao President kharing sāya. Doctor Edna na President kasāwui ringkaphā phongshokda National Socialist Council of Nagalim nala Nagalimwui mathun eina President chili congratulate sāhaira. UNPO wui phungvu kathar Vice President, Presidency members binglila NSCN na ringkaphā salam mihaira. Organization chiwui President Rida Nasser Bolodai na sākasāna. Achahon tarik 26 eina 27 thang Washington DC li sākahai UNPO General Assembly li NSCN team Lieutenant General Retired VS Atem na thānda virtual mode eina vāzanga chiya. NSCN na represent kasā Nagalim hi 1993 kum eina UNPO wui bona fide member akha ngasā ngasak kahaina da GPRN wui press statement li hāngsanga. UNPO li aruirui members 44 leidalei. Assam eina Meghalaya thari maramli chamnakhuida mayākhangarok lairik Delhi li shoi sāhaira. Thari maramli state khani china mayākhangarok lairik shoi kasā chi Union Home Minister Amit Shah wui mangāli sāda North East wui thotchanli zangki kaji zimiksho ngasāra da Shah na ningyāng khaung phongshok haira. Rida Meghalaya Chief Minister Sangma na hānghai kasā thari maramli mayākhangarok chi Union Ministry of Home Affairs li khanaowa khangasan khuikālaga zatnā ngasak haora chiya. Assam eina Meghalaya thari ngayatda khalei apam 12 ngachaili tharukwui khanaowa tuitak mayākhangarok samphang kahaina. Apambing chi Hahim, Gizang, Tarabari, Poklabara, Khanabara, Pilingkata, Ratachera hibing hi zanga. Maram chiwui mayākhangarok chi Assamwui Chief Minister Himanta Biswa Sarma eina Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma zangda shoi sāngarok kahaina. Ukraine wui Kyiv eina Chernihiv li Russia wui military activities suitā haora da Russia wui Deputy Defence Minister na aya hānghaira. Pao chi Russia eina Ukraine Istanbul li chān ngazek kahai thili kahāngna. Ayawui chān ngazek mangā khavā theikhuida Putin eina Zelensky la mashā samphang haolapai da Ukraine wui chān ngazekli kazang akhana hānga. Ngalei khani china rai lungli chān ngazek rākahai ngachaili ayawui china mangā vāmeikap kachi ngasāya da Turkish Foreign Minister na hānga. Ayawui chān ngazek mamangli Moscow na demand kasā thāda Ukraine hi neutrality eina leikhavaila ngarānhaira kachi hi Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hānghaisai. Kala Ukraine wui zingsho shong khalei thari ngayatda khalei Donbas chila compromise sāngarok khavai machukpaira kachi hi Zelensky na hānga. Kha Ukraine na neutral status eina leira kachi hi Ukraine li attack masāmara kachi international guarantees leikha mayāki kachina da hānga. Israel eina NATO members Canada, Poland kala Turkey hibing hina chikathā security guarantees mipaira da Ukraine na chān ngazek chili hānga. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Tangkhul kaphungli dukan kahak kateo makhaila Manipur sorkarwui Taxation Department Annual Professional Tax shānsangser phalungra kachi mamipaifumara da Tangkhul Naga Long na vaomathing haira. Tom TV tandi eina shungngasak haowa da otsak chili All Manipur Working Journalists Union eina Editors Guild Manipur na makhamayā phongshok haira. Nagaland Manipur tharina maram sāda ban sāda khalei kala angaret mamathāla leida khaleiwui vang North East Students Organization na ning maringkaphā phongshok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.